Pernah dengar senjata yang menembakkan roket mini, bukan peluru biasa? Kenalan dulu sama MBA Girojet, pistol paling sci-fi dari era 60-an yang mekanisme kerjanya gila banget karena proyektilnya memiliki bahan bakar roket sendiri. Sehingga saat ditembakkan pistol ini nyaris tanpa recoil, dan uniknya peluru justru makin cepat saat terbang menjauh, kebalikan dari peluru konvensional yang langsung melambat. Meskipun sempat nongol di film James Bond, senjata ini akhirnya gagal total karena akurasinya yang kacau dan harga amunisi yang bikin dompet nangis, menjadikannya rongsokan paling estetik dan langka yang pernah diciptakan manusia. Kalau kamu dikasih kesempatan, berani coba nembak pakai pistol roket ini atau takut meledak di tangan?